Imagina esto. Dos latidos que alguna vez volaron al mismo compás pueden romperse no por falta de amor, sino por algo mucho más silencioso, la duda. El amor auténtico puede levantar nidos, tender puentes y soportar tormentas. Pero cuando la inseguridad se instala, aquello que parecía eterno comienza a tambalear. Esta es la historia de dos pájaros, cuyo canto empezó dulce y terminó con una verdad dura. Una verdad que podría cambiar cómo entiendes el amor, la confianza y tu manera de relacionarte con quienes más quieres. Quédate, porque la moraleja suele ignorarse. A veces no perdemos a las personas porque dejen de amarnos, sino porque les exigimos pruebas que nunca debieron dar. Y cuando la sospecha arrasa con lo que el amor construyó, ya es demasiado tarde. En lo alto de un árbol anciano, en un rincón sereno del bosque, vivían Aro y Lía. El árbol nudoso, de ramas gruesas y corteza marcada por inviernos viejos, había resistido vendavales, fríos mordaces y veranos fieros. Allí, en la copa, ellos construyeron un nido, refugio, morada, promesa. Aro era constancia. Cuando el primer hilo de luz asomaba en el horizonte, desplegaba sus alas y se lanzaba a buscar los granos más dulces. No traía cualquiera, elegía los que sabía que a Lía le gustaban. Volvía con las plumas cansadas, sí, pero con los ojos encendidos por la alegría de verla sonreír. Al amanecer elevaba melodías que acariciaban el aire. No cantaba para llamar la atención del bosque, sino para recordarle a ella cada día que su amor seguía ahí. No lo hacía por deber, sino porque en su corazón no había nada más grande que su compañera. Lía lo miraba con ternura, sentía gratitud y se dejaba arrullar por la seguridad que Aro transmitía. Pero con el paso de los días, en un rincón muy hondo de su mente, comenzó a germinar una semilla diminuta, casi invisible, la semilla de la duda. «Es tan bueno conmigo», pensó más de una vez. «¿Y si un día no lo es? ¿Y si todo cambia? ¿Y si, sin yo saberlo, su corazón late por otro lado?» No tenía evidencia, solo era un miedo, pero de esos que, como la hiedra, se extienden sin ruido hasta abrazar el tronco entero. Aro seguía siendo atento, amoroso, dispuesto. Sin embargo, Lía empezó a mirar cada gesto con un cristal distinto. Si tardaba en regresar, el corazón se le agitaba. ¿Por qué demoró? ¿Dónde estuvo? Si el canto sonaba más suave que de costumbre, lo interpretaba como desinterés. Si en algún instante parecía distraído. El bosque tiene ruidos y luces que desvían. Ella pensaba que quizá ya no la amaba igual. La realidad era otra. Aro se esforzaba día tras día por cuidar lo que tenían, pero sus actos empezaron a quedar opacados por el eco de una inseguridad que no era suya, sino de Lía. Y así, sobre aquel cielo antes diáfano, comenzaron a crecer nubes. Las ramas seguían firmes, el nido seguía en su sitio, pero entre sus paredes de paja apareció un silencio que antes no existía. Lía no era cruel, no quería herirlo, la consumía esa sombra que todos hemos sentido alguna vez. El temor de no ser suficiente, el miedo a perder lo que más amamos. Y la duda, cuando se instala, no necesita gritar, basta un susurro, un pensamiento que regresa, una hipótesis que jamás fue probada, para tambalear incluso lo que parecía indestructible. La duda es como una brasa pequeña, luce inofensiva, pero si no se apaga, termina incendiándolo todo. En el pecho de Lía, aquella brasa creció. Lo que eran pensamientos fugaces se volvieron preguntas constantes. Cada vez que Aro llegaba con alimento, ella sonreía hacia afuera, pero por dentro murmuraba, ¿lo hace porque me ama o porque ya es rutina? Cuando él cantaba, la mente insistía, ¿canta para mí o canta para otro oído? Aro no cambió, sus actos eran los mismos. Lo que cambió fue el filtro invisible con el que Lía lo recibía. Y llegaron las discusiones. Pequeñas al principio, apenas frases que cortaban la paz. «Siento que ya no me quieres como antes», decía Lía, con la mirada hacia abajo. Aro se quedaba sorprendido, cansado por dentro. «¿Por qué dices eso? Si cada día cruzo el bosque para volver a tu lado, ¿qué otra prueba necesitas?» Pero sus palabras, como soplar contra la neblina, no disipaban nada. A la inversa, parecían abrir nuevas rendijas para la desconfianza. No era malicia, era miedo disfrazado de pregunta. Ese miedo que nos hace exigir demostraciones que el amor, en silencio, ya estaba ofreciendo. Las noches se hicieron más frías, no por el clima sino por la distancia sutil. Aro seguía cantando, trayendo alimento, cuidando el nido.
En sus ojos, sin embargo, empezó a relucir un cansancio distinto. No ese que dobla las alas, sino ese que pesa en el alma. El cansancio de amar y no ser creído. Una tarde, mientras el sol se escondía detrás del bosque, la tensión llegó a su punto más alto. Leah lo miró fijamente y dijo: «Quiero la verdad. Mañana, antes del amanecer, nos encontraremos bajo este árbol. Quien llegue primero, ese será quien ama más». Aro guardó silencio. El corazón le dolió, no porque dudara de sí, sino porque comprendió que el amor había dejado de ser suficiente. Ahora necesitaba condiciones, retos, contadores de puntos. Con una sonrisa suave aceptó: «Si eso te hará sentir segura, lo haré». Por dentro, un pensamiento le punzaba. ¿Por qué debía demostrar otra vez lo que llevaba tanto tiempo demostrando? No contestó, no quiso discutir. Leah, en cambio, regresó al nido convencida de que al alba tendría la respuesta final. Él se quedó en una rama, viendo cómo el cielo perdía color. El viento empezó a morder, y en su pecho, una decisión tomó forma. No se trataba de ganar la prueba, se trataba de acabar con la duda. Si esa era la vía, justa o no, se quedaría toda la noche aguardando el amanecer. La noche cayó sobre el bosque como un manto pesado. El árbol crujía con el viento helado. Las hojas secas rodaban como susurros de un invierno temprano. Leah voló al nido con determinación. Dormiría pronto para llegar antes que Aro. «Me verá esperándolo», se repetía, «y entenderá que soy yo quien ama más». Buscaba en esas palabras un alivio para su inseguridad. Aro en la rama elevó la mirada. «¿Y si me duermo y despierto tarde? Si llego después y ella cree que me da lo mismo». Su miedo no era perder el reto, era perderla a ella. Decidió entonces: no dormiría. Se quedaría bajo el frío para que al llegar la primera luz no quedara en su compañera ninguna duda. El viento arreció. La temperatura descendió con rapidez. Sus plumas intentaban retener el calor, pero el hielo se colaba en los huesos. Se encogió, temblando con los ojos a medias. No buscaba comodidad ni descanso. Quería estar allí, inmóvil, guardando la noche. El bosque, que suele tener su propio rumor, pareció dormir. Los grillos callaron. El río cercano sonó más hondo, como si se espesara. Aro susurró para sí: «Cuando me vea aquí al amanecer, sabrá cuánto la amo. No porque deba probarlo, sino para que nunca más dude». Las horas pasaron lentas, el tiempo burlándose a paso de tortuga. Cada minuto fue un desafío. Las alas rígidas se sacudían apenas con el viento. Las patas, firmes sobre la corteza, dolían por la tensión. La luna avanzó, fría y clara, vigilando la vigilia. Aro recordó días felices, cantos a dúo, el primer grano compartido como banquete real, la forma en que Leah apoyaba la cabeza en su hombro al atardecer. Esos recuerdos le devolvieron fuerzas. Una estrella cruzó el cielo, cerró los ojos y pidió un deseo sencillo: que mañana, cuando me vea aquí, la duda se apague para siempre. Pero el frío no negocia. La escarcha empezó a posarse en sus plumas. Cada respiración pesaba más. El cuerpo pequeño, frente a la inmensidad del invierno, se aferró a la rama con lo último de su vigor. Mientras tanto, en el nido, Leah tampoco dormía. Daba vueltas, contaba lucecitas, repetía: «Tengo que ir temprano. Tengo que llegar antes». Dos corazones unidos por amor, separados por la desconfianza. Vivieron la misma noche desde lugares distintos. Él resistiendo el hielo, ella, el insomnio, y el bosque guardó silencio, testigo de una prueba injusta que, aún así, iba a decidir su destino. El amanecer se acercó, pero la noche se aferró a su reino con uñas de hielo. Aro seguía en la rama, las plumas erizadas, respirando a contracorriente. Pagaba un precio alto por una prueba que nunca debió existir. El viento cortaba como cuchillas. Las alas, antes poderosas, se movían con pequeños temblores. Los párpados pesaban, la vigilia empujaba a rendirse. Pero en el centro de su pecho había una fuerza más grande que el cansancio: el amor. «Ella debe saberlo», se repetía. «No quiero que viva con la duda. Mi amor no tiene condiciones». El bosque lo rodeó en respeto. Ni un búho, ni un grillo, ni un aleteo. Como si todo reconociera el sacrificio en aquella rama. Recuerdos se agolparon. El primer encuentro, la primera lluvia compartida, el primer invierno a salvo en el mismo nido. Todo eso le sostuvo. Sin embargo, el cuerpo empezó a fallar. El frío no perdona, y menos a un ser tan pequeño. Las patas,
aferradas, se entumecieron. Los latidos se hicieron lentos, como si el corazón ya quisiera descansar. Podía irse, volar de regreso, buscar calor junto a Lía, esperar juntos la alborada. Pero eligió quedarse. Eligió ese sacrificio silencioso que nadie vería, excepto ella. Si me voy ahora, pensó, la duda vivirá. Si me quedo aunque duela, aunque me cueste todo, sabrá que nunca dejé de amarla. La luna se rindió en el horizonte. El azul pálido ganó terreno. Las estrellas se apagaron una a una. Aro levantó la cabeza un segundo. Esbozó una sonrisa de ternura. Ya falta poco. Ella vendrá y me verá aquí. El frío implacable siguió envolviéndolo. El cuerpo exhausto se acurrucó aún más. Las alas se cerraron buscando un calor que ya no estaba. Los ojos, con lágrimas que el hielo volvió cristal, se cerraron poco a poco. La última imagen en su mente fue Lía. Su canto suave, su mirada de tardes limpias. Con esa visión, se quedó quieto. No hubo lucha, ni resistencia, solo paz. El sol, al fin, asomó. La primera luz dorada acarició el bosque e iluminó la rama donde permanecía su pequeño cuerpo, inmóvil, en el lugar que eligió para el adiós. Aro había cumplido su promesa. Se quedó toda la noche, no para ganar ni para probar superioridad, sino para que Lía no volviera a dudar. El amanecer se vistió de azul que se volvió oro. Lía despertó agitada, con el corazón acelerado. Había pasado la noche en vela, pensando en la prueba que ella misma impuso. Si llego antes, se dijo, sabrá que lo amo más. Salió como flecha, cortando el aire frío. Cada aleteo llevaba miedo y esperanza. Al llegar al árbol, miró la rama del pacto. No vio a Aro. El corazón se le encogió. Las alas se volvieron plomo. ¿No vino? ¿No le importó? Se posó, intentando calmarse. Tal vez llega en minutos. Todavía es temprano. Pero el tiempo avanzó, y el vacío en la rama gritó una verdad cruel. Las dudas brotaron como zarzas. ¿Me habrá mentido todo este tiempo? ¿Cantaría para otra? ¿Se cansó? Una lágrima rodó. Aún así susurró, «Te amo, aunque no hayas venido». Entonces notó algo, un silencio raro, más denso que de costumbre. Se pegó al aire. Miró alrededor. En el suelo, entre la escarcha, distinguió una figura pequeña. El aliento se le detuvo. Bajó a toda prisa con un presentimiento que le desgarró el pecho. Lo encontró, acurrucado bajo la nieve, alas rígidas, ojos cerrados. El frío lo venció. La prueba que ella pidió lo llevó al límite y él la cumplió hasta el final. «No, no, no». Su grito quebró la calma del amanecer. Lo cubrió con sus alas, intentando devolverle calor, como si pudiera traerlo de vuelta. Sus lágrimas cayeron como lluvia tibia sobre las plumas heladas. Entonces lo vio, junto a él, una florecita seca, el mismo pétalo que le regaló en la primavera, y una pluma de Lía colocada a su lado como último mensaje. No había letras, pero decía todo. «No me fui, me quedé aquí toda la noche. No porque debiera demostrarte nada, sino porque quiero que nunca más dudes de mí». Lía rompió en sollozos. «¡Qué necia! Te puse a prueba cuando el amor ya estaba probado desde el primer día. Nunca debí exigirte lo que ya vivíamos a cada instante». El sol, con luz amable, se volvió testigo del sacrificio. Lía lo abrazó con todo lo que tenía, sabiendo que era tarde, demasiado tarde para reparar lo que la duda destruyó. El bosque presenció una verdad que duele. La sospecha derrumba lo que el amor, con paciencia, levantó. Con el corazón hecho trizas, Lía comprendió algo que muchos entendemos cuando el reloj no concede retorno. El amor verdadero no necesita pruebas teatrales ni retos. Se reconoce en lo cotidiano, en la constancia, en los gestos simples que se repiten día tras día. Pero cuando dejamos que la inseguridad eche raíces, buscamos señales cada vez más grandes, demostraciones ruidosas, sacrificios que el amor no debería cobrar. En ese empeño, pasamos de largo lo hermoso de lo simple, la presencia, la entrega silenciosa, el estar ahí incluso cuando nadie lo pide. El nido permanecía en pie, intacto, como si nada hubiera pasado. El árbol seguía siendo el mismo, majestuoso, firme, guardando en su corteza las huellas del invierno que acababa de marcharse. Pero para Lía, nada sonaba igual. Cada crujido de las ramas, cada soplido del viento y cada eco del bosque llevaban consigo una punzada de vacío, un silencio que pesaba más que cualquier tormenta.
Allí estaba, junto a Aro, mirándolo inmóvil bajo el primer rayo del amanecer. No había viento que se atreviera a moverse, ni una hoja, ni un canto, solo el murmullo invisible del arrepentimiento. No fue la traición la que los separó, no fue la falta de amor, fue algo más pequeño y más cruel, una duda que creció sin permiso, que se deslizó despacio, disfrazada de prudencia, hasta que echó raíces en el corazón de ella. Lía lo comprendió demasiado tarde. Entendió que las dudas no siempre llegan gritando, a veces susurran, se instalan en la mente y se vuelven parte de uno mismo. Y cuando eso ocurre, destruyen lo que el amor había construido con paciencia y entrega. Miró al cielo, las alas temblorosas, deseando que todo fuera un mal sueño, que él abriera los ojos, que su sacrificio no hubiera sido necesario, pero la realidad no tenía marcha atrás. Él se había quedado allí, cumpliendo la promesa más pura y silenciosa, de mostrar su amor, no con palabras, sino con el sacrificio de una noche interminable. Durante los días siguientes, Lía no se movió del árbol, no cantó, no buscó alimento, apenas respiraba. Reparó el nido como quien repara un corazón roto, una rama a la vez, con ternura y culpa entrelazadas. Mientras acomodaba las hojas nuevas, su mente revivía cada escena, cada momento que ahora comprendía distinto. Recordó las veces que dudó sin razón, cuando Aro tardó en volver y ella pensó lo peor, cuando su canto sonó más suave y lo tomó por desinterés, cuando el cansancio lo llevó al silencio y ella interpretó su silencio como frialdad. No había visto la verdad que ahora le resultaba evidente. Él nunca había cambiado. Fue su mirada la que se nubló, su mente la que torció los significados. Se sintió pequeña ante esa revelación, pero también decidió que su culpa no sería su cárcel. No podía retroceder el tiempo, pero sí podía hacer que su historia sirviera de luz para otros. Una tarde, cuando el sol caía detrás de las montañas, una vieja urraca de plumas grises se posó en una rama cercana. Tenía los ojos cansados de quien ha visto demasiadas primaveras, pero también la serenidad de quien ya ha aprendido que el amor y el dolor caminan de la mano. La urraca no dijo nada al principio. Solo observó el nido, la pluma blanca y el pétalo seco junto al cuerpo del macho. Lía, sin poder contener las lágrimas, habló. «Fui yo», dijo entre sollozos. «Fui yo quien pidió la prueba. Y él se quedó aquí toda la noche». La urraca cerró los ojos y respiró hondo. «Cuando alguien quiere medir el amor», dijo con voz pausada, «casi siempre termina midiendo lo que no es. El amor no necesita exámenes, Lía. Se reconoce en la constancia, en lo que se repite, en lo que se hace sin que nadie lo pida». Lía bajó la cabeza, avergonzada. «Lo sé», respondió, «pero ¿cómo se apaga la duda? ¿Cómo se detiene una sospecha que aparece sin razón?» La urraca sonrió con ternura. «No puedes impedir que la duda llegue», contestó, «pero puedes decidir a quién alimentar, a la sospecha o a la confianza. Y la confianza se alimenta con hechos. Si los hechos son claros, no le des al miedo el poder de dictar tu verdad». Aquellas palabras se grabaron en su alma. Recordó los hechos. Recordó a Aro trabajando bajo la lluvia, cuidando el nido, buscándole alimento, mirándola con amor sin decir una palabra. Todo estaba allí, siempre había estado. Solo que ella no lo había sabido ver. Ese día Lía comprendió algo que nadie le había enseñado. El amor no se conserva pidiendo pruebas, sino cuidando lo que ya se tiene. A veces, la mejor forma de demostrar amor no es exigirlo, sino confiar en él. El tiempo pasó, y Lía se convirtió en un reflejo distinto de sí misma. Ya no era la misma hembra insegura que confundía cariño con miedo. Empezó a hablar con los demás pájaros del bosque, contándoles su historia sin esconder su culpa. No buscaba lástima, buscaba prevenir. Contaba su historia a las parejas jóvenes que comenzaban a construir sus nidos. No hagan lo que yo hice. No pidan lo que ya tienen. El amor no se mide con relojes ni con pruebas. El amor se demuestra en la permanencia, en lo cotidiano, en lo que se repite cada día sin necesidad de ser exigido. Y así, poco a poco, su dolor se convirtió en enseñanza. Algunos la escuchaban con lágrimas, otros en silencio. Pero todos entendían el mensaje. El amor no necesita ser comprobado, necesita ser cuidado. El bosque cambió de estación. Llegó una nueva primavera, con flores que olían a comienzo y aire que traía esperanza. Lía se posó sobre la misma rama donde Aro había esperado aquella noche. Miró el cielo y cerró los ojos. Ya no lloraba, ahora agradecía. Agradecía haber amado, haber aprendido,
haber comprendido que la confianza no es un regalo, sino una elección que se renueva todos los días. A veces, se dijo a sí misma, el amor no muere por falta de sentimientos, sino porque el miedo se disfraza de amor y exige lo que el amor ya está dando. Y en ese intento de comprobar, lo destruye. Cada mañana, antes del amanecer, Lia entonaba un canto distinto, más suave, más sabio. Ya no cantaba para atraer, ni para ser escuchada. Cantaba para recordar. Su melodía decía, confía antes de dudar, ama antes de exigir, agradece antes de perder. Aquellos que la oían decían que su voz tenía algo sagrado, algo que solo los que han comprendido el valor del silencio saben transmitir. Su historia comenzó a extenderse por el bosque. Decían que en el árbol del viejo roble vivía un ave que hablaba de amor, no con palabras, sino con melodías que hacían reflexionar incluso al viento. Y así fue. Las parejas jóvenes comenzaron a acudir al árbol en busca de consejo. Lia no los sermoneaba, simplemente contaba su historia. Un día, pedí una prueba, les decía, y con esa prueba perdí lo que más amaba. No porque él dejara de amarme, sino porque no supe ver lo que ya era suficiente. Algunos se iban pensativos, otros se quedaban a observar cómo el sol se filtraba entre las ramas, entendiendo que el amor, si no se cuida, se marchita sin necesidad de traición. Pasaron los años. Lia envejeció, pero su voz se volvió más firme, más profunda. Cada palabra suya llevaba la sabiduría de alguien que aprendió el precio de la duda. A veces, cuando el sol bajaba y el cielo se teñía de naranja, miraba la rama vacía y murmuraba para sí, Aro, tu sacrificio no fue en vano. No habrá otro invierno que destruya lo que el amor construye en silencio. Un amanecer, el bosque despertó con un canto distinto. No era triste, pero tampoco alegre. Era una melodía llena de gratitud, una despedida disfrazada de paz. Los pájaros se reunieron alrededor del árbol y vieron a Lia dormida sobre el nido, con las alas extendidas, mirando hacia el cielo. A su lado, la misma pluma blanca y el pétalo seco que había guardado como promesa. Parecía sonreír. Nadie lloró, porque todos entendieron que su partida no era un final, sino una entrega más, la de alguien que aprendió a confiar tan profundamente, que incluso la muerte le pareció un regreso al amor. Con el tiempo, los árboles del bosque comenzaron a florecer antes de lo normal, y algunos juraban que era por ella. Decían que en las madrugadas, cuando el viento soplaba entre las ramas, podía escucharse una voz lejana susurrando, confía, no dudes, lo que el amor construye con paciencia, la desconfianza lo destruye con prisa. Y esa fue la enseñanza que quedó grabada para siempre en aquel rincón del bosque. Que el amor no necesita exámenes, que la confianza es el verdadero refugio, y que ningún corazón debería tener que pasar frío solo para ser creído. Porque al final, lo que el amor construye con entrega, la duda puede destruir en una sola noche. Y quien ama de verdad, no exige pruebas, se queda.